Kardom Karbi Anglong arat, bangso video along nelitum chethan damnang Himalaya along elong adim alam aputhak. Halabangso adim amen lake Rupkund pusi puponlo. ROOPKUND, Rupkund. Kopi apotsi bangso alam aputhak kachethan meme ason dolo. Isi hadak kachethang alam do. Hadak isi lake dolo, lake pulo tangte isi langbi lo. Halabangso langbi ke lake borop saide. Lapen ke bangso aborop jongsi ingjirlo pulo tangte hadak apharo pharo monit aripi longponpon mate thekpon longlong. Adhek atum abangke aripi abangke banpiklo, adhek ke mirak mate la areng sitame dolang, a-ok sitame dolang, lapen ke achu sitame dolang. Adhek atum aripi abangke le banpikpiklo. Lasi a-question abangke lahai aripi komat aripilo? Kosonsi alanglitum kithilo? Kosonsi bangso phere meme adim la-an amonit aripi kedokoklo? Monit atum along question dopiklo lapen ke scientist atum sitame alanglitum research lo, langlo, alanglitum sitame klardak alam chiniponpedetlo. Scientist chot lapu kali, historians, explorers alanglitum an sitame halabangso ahokpet alam kachiniji aphan bor-ipiklo. Sitame klardak alam abangke chiniponpedetlo. Lasi bangso video along nelitum chethan damnang a-theories kopipi dolo. Mate la scientist atum research det pen kopisi alanglitum kelong damlo mate kachini damlo. Lahai kadokave alam aputhak nelitum chethan damnang. Rupkund konatsi dolo pulo tangte lake Uttarakhand, Himalayas alongsi dolo. Nanglitum sitame chinilo, Himalayas lo pulo tangte lake inglong along ingtuipik. Halabangso adim ke lake itum kadokave sitame chinilo, ingsampik. Lapen ke aningkan ningkan sitame hadak ke borop pen saide. Lapen ke borop saide pinapo adim ta ingsampik, pa atomon sitame ingsampiklo, lapen ke hadak phere meme mate danger pik. Monit atum hadak kerengji aphan abangke sungpikji athe hadak ke ingsampik. Lapen ke hadak inglong saide, lapen ke borop saide, lapen ke adim abangke ingsamrilo athe hadak monit damver, monit dopik pu adim kali. Halabangso Rupkund pu adim tebok terai rong doma pulo tangte rong sitame ave. Hadak tebok terai monit sitame ave. Lapen ke hadak adim kedamji aphan akheng pen penang an arni ke alangtum damnangji pu hadak keleji aphan. Lapen ke kedamji aphan atovar sitame ave. Alanglitum mate madu le dam sitame hadak ke borop alongsi alangtum damnangpo, lapen ke hadak inglong sitame do sitame bangso anglong ke arlong saide. Halahai sitame parpon nangkokpo. Halabangso Rupkund along kelong aripi ke lake dopik, apharo pharo ne longlo. Sitame a-question abangke hadak lason amonit ke-ong ke dam abang ave. Damji sitame komane explorer atum, kopine research atum, alanglitum inut banghini ke damji. Sitame lason armu ke-ong abangke hadak ke dam abang ave. Laso apotsi a-question abangke kopi apotsi la-an amonit ke-ong elong adim, mate alanglitum kopi apotsi dam rapet le hadak kadokave kithilaplo, kosonsi kithilaplo, kopi apotsi alanglitum la-an ke-ong abang arpum hadak dokoklo. Labang kadokave alam sitame chininedetlo. Aningkan pharo pharo sitame monit atum chinine hadak lason aripi do pu abangke. Sitame hadak adhek atum shepherd mate la beresak kivi atum hadak damlo, amat thekdam longloklo. Monit aripi thekdam longloklo. Alanglitum theklong apotsi anut kaprek aphan sitame thanlo. Sitame monit atum kechengsi kekroidamdedetlo. Kosonsi hadak le monit damdepin adim le la-an monit aripi kedopo. Alanglitum kroi un-edetlo. Sitame aphi inut forest officer pusi pu, alangli men lake HK Madhwal mate Hari Kishan Madhwal pulo. Alangli hadak kedam lake 1942 aningkan, alangli hadak kedam pen ahok ahak ta alangli halahai aripi thekdam longlo. Komane apubong krok theklonglo, komane abangke akeng aripi thekpon longlo, ani abangke ari avedet, akeng avedet, lason sitame thekpon longlo. Lapen det aphi abangke halabangso abirta abangke pirthe adang chethangtuplo. Lapen ke rat atum along thetan thetan a-question dokoklo. Komat atumlo la? Komat atum kithitang aripilo? Lapen ke kosonsi kithilo? Lasi monit atum along prekjam prekjam a-question dolo, hala kithitang atum ke komane army a-group ma pusitame mathaponlo. Lapen ke komane kangbodet a-tribes akhei ma pusitame mathapon dolo. Lasonsi monit atum amei along prekjam prekjam a-question dolo sitame klardak pen answer abangke avedetlo. Hadak local atum do pu, rong arat atum pen pachiniponlo hadak isi a-legend do pu, legend pulo tangte halabangso atomo ke ahok tahai mate ahok hedet tahaiji. Sitame kachethangpon dolo, isi atomo dolo. Lake lasonlo, inut arecho lapen ke inut arechopi. Lapen ke alanglitum ari sangho kadokave alanglitum pilgrimage damlo pu. Pilgrimage pulo tangte kangthir adim kedamji aphansi, alanglitum kedam aphansi pilgrimage pulo. Alanglitum bangso pilgrimage kedamlo pu. Hala Nanda Devi anglong along. Halabangso anglong kedam ahutsi herai nangklosi alanglitum kadokave sitame thilaplo pulo. Lapen ke angthek sitame asabo kachekeng nam do, athe hadak kedo aphu bongkrok, alanglitum aphu bongkrok along sitame la ingkok vorvar dokok pu. Non mai kopi pusi bangso herai keklolo pulotangte alanglitum kekroi dam abang lasonlo, hala Arnam abang aning kithi pu. Kopi pulo pulotangte bangso arecho, arechopi lapen ke achakri chakor, lapen ke hadak kekan kelun atum an sitame do. Alanglitum dambomlo, hangponjolo, aning karong pensi kekan kelun ason dokoklo. Amatsi halabangso Arnam abang aning thihak pusi puponlo. Halabangso Arnam mate la Nanda Devi Arnam abangke aning thihaklo pulo athe alangli abangke hadak hangjo hanghai abangke aning dokde pu. Laso apotsi Nanda Devi Arnam abangke aning kithi pensi bangso tomon herai hadak paklolo. Bahari bahari aherai paklolo pu amatsi aphu klo dakdakdetlo pulo. Amatsi kadokave inutnat ta rengre pusi puponlo. Lake hadak rong arat atum pen kaningje a-legend lo mate atomo lo. Lahai kadokave kithi tang abang arpum an sitame aphi abangke borop cheman laplo. Lapen ajir kiding an abangke halabangso alam abangke monit atum sitame tengne laplo pulo. Amatsi la isi a-legend si dokoklo, isi atomo asonsi dokok chotlo. Sitame ilitum kadokave sitame chinilo, scientist atum abangke a-proof avepin alam abangke alanglitum kroipon un-e. Laso apotsi scientist atum sitame ahokpet alam kachiniji aphan alanglitum research pangchengponlo. 1950 pen 1960 angbong along an alanglitum research bomlo lapen ke alanglitum thekponlonglo. Ahok ahak alanglitum thekponlonglo, la monit aphu bongkrok along abangke angkok bari bari angkok dokok. Lasi halabangso atomo pen asabo kachingbar dam dokok. Kechengsi angkok kemathapon dolo, halahai kadokave thilap ke lake ron pensi thilap apotlo pu mathaponlo. Sitame hadak angthek avepin, hadak konane rot pa-ak pa-uk lason angthek abangke thekponlongle. Nane aripi chebengchet, nane chorchet, lason abang alangtum thekponlongle pu. Scientist atum ke-judge ateng sitame keklangpon ke lasonlo, kopine si angsong pen keklo pensi alanglitum kithi pusi alanglitum sitame chiniponlo. Sitame ahok ahak lasonlo ma pulotangte alanglitum sitame hala an abangke klardak pen chiniponpelang. Sitame lason tahaiji pusi scientist atum pen sitame mathaponlo. Sitame isi kachini un-edet alam puthot klangthuroklo. Labangke alanglitum chiniponlo, halabangso research pen alanglitum chiniponlo, hadak aripi kedo-an sitame isivet akhei pen kali mate isivet a-group kali pulo. Lake a-group, kaprek a-group mate kaprek akhei amonit atum aripi sitame hadak dokok. Lachot ta kalilang, hala apor sitame kaprek. Hala akhei kaprek atum abangke akaprek apor ahutsi mate akaprek aningkan ahutsi alanglitum abangke hadak kithi. Alangtum kadokave sitame thirappet lapu kali. Amatsi bangso atomo abangke aphi-ong complicated onglo, aphi-ong su-ong asonsi dolo, alangtum research ji aphan mate ahokpet alam kachiniji aphansi. Lasi 2004 aningkan puthot alanglitum ritarlip thulo, DNA test alanglitum klemponlo. Halabangso DNA testing pen alangtum chiniponlo hadak kithi a-group lake group ni do pulo. Isi a-group atum abangke hadak local Himalayan along amonit atum pusi puponlo. Lapen ke isi a-group abangke Europe amonit atum pusi puponlo. Lasi kemanghu meme alam abangke kosonsi Europe adet amonit atum an kehelo pen an atok adim kosonsi dak nangkithilo. Halabangso a-question sitame bangso research team atum along isi confusion dokoklo. Hala aningkan sitame aripi tin si kaprek kaprek aningkan. Adhek atum abangke 8th century, 9th century, adhek aripi ke 17th century mate 19th century ahut aripi sitame dolo. 17th century pulotangte 1700 aningkan, 19th century pulotangte 1900 aningkan alom. Halaso alom aripi sitame do pusi puponlo. Lasi bangso aripi ke lake isivet a-group mate isivet aningkan ahutsi kithi lapu kali. Prekjam prekjam aningkan lapen ke prekjam prekjam amonit atum aripi si dokok. Prekjam prekjam akhei amonit atum aripi si dokok. Lasi research atum prekjam prekjam a-theory paklangponlo. Theory 1 mate isi a-theory abangke lasonlo. Hadak inut arecho si sipahi atum aphan along kaprek ketoi pusi puponlo. Halabangso ketoi ahut hala sipahi atum abangke hadak kangsam pen mate la ingtuipik ajoine kangsam pen hadak keso ki-un-e dokoklo. Alangtum dam un-edetsi alangtum hadak thilaplo pusi isi theory pen abangke pachiniponlo. Sitame halaso theory sitame chekeng damleple. Athe alangtum research ateng pen pulotangte halahai aripi sitame osomar atum aripi sitame do. Lapen ke akesar kekri, kesar kekri atum aripi sitame do, lapen ke so-arlo atum aripi sitame do. Jongsi sipahi pulotangte hadak ke osomar atum ke avedetji, kesar amonit atum aripi sitame avedetji, lapen ke so-arlo atum aripi sitame avedet thaiji. Laso pusi halabangso theory sitame chekeng damlep choklim pu abangke pupon un-edet. Isi a-theory abangke lasonlo, halabangso Rupkund pu adim abangke la India lapen ke Tibet kacheleng atovar pusi pupon hako akai ahut. Laso pusi merchant mate la kejor atum alanglitum abang kopilo, alanglitum bangso atovar kedam un ahutsi tomon thepi vang amat alanglitum hadak masi thilaplo pu halabangso theory sitame do. Sitame halabangso theory ke lake without proof, amatsi ahokpetlo pu kroidam un-edetlo. Theory 3. Halabangso theory henlo monit atum ke-accept nei mate kekroidam nei ke. Halabangso theory amen lake the pilgrimage theory pusi puponlo. Pilgrimage pulo tangte nanglitum sitame chini tahaipo, monit atum Arnam kachardomji aphan alanglitum dampo. Along kaprek adim alanglitum dampo. Chardomji aphan mate Arnam aphan aman kipidamji aphan. Lasi 12 years mate ningkan 12 lo pulo tangte alanglitum hadak dampo, alanglitum bangso Arnam aphan mate la Nanda Devi Arnam aphan kardomji aphan damdam pusi puponlo. Halabangso amen alanglitum puponlo, halabangso a pilgrimage mate alanglitum kedamdam amen Nanda Devi Raj Jat Yatra pusi puponlo. Halabangso ayatra, halabangso akedam ahut alanglitum asuri suri amonit atum hadak damdampo. Alanglitum an kehelo sitame alanglitum akeng pen damsi la Nanda Devi Arnam aphan alanglitum aman pidampo mate alanglitum ardom dampo, chongduk dampo hadak. Lasi adhek researchers atum mate la research team atum abang mathalo, halabangso yatra, halabangso pilgrimage kedam ahutsi bangso tomon thepi vanglo, herai sitame nangklodunlo, amatsi hadak kadokave atum an sitame thilaplo pulo. Bangso theory abang ke sabo chekeng le bosonsi dokoklo, athe alanglitum bangso aphu bongkrok kelang pen sitame, aphu bongkrok along sitame angkok sitame dokoklo, pine angsong pen keklosi akloplot lason angkok sitame alanglitum thekpon longloklo. Lapen ke halabangso a legend mate atomo pen sitame asabo kachingbar dam dokoklo. Sitame thetan a question abang kedolang, itum kecheng angko sitame chethan ponlo, hadak Europe pen amonit atum sitame, Europe pen kevang amonit atum aripi sitame hadak dokok. Lasi komatlo halahai aripi ke? Hala abang ke klardak alam abang chini ponpedetlo. Alangtum abang isi kematha pon ke hadak ke konane explorer atum, visitors atum te alangtum hadak nangkejui mate pu nangkelang atum aripi pusi alangtum kroidamlo. Adhek rong asor atum abang kekroidam abang ke hadak ke isi cursed pusi pulo English pen, hadak Karbi alam abang ke ahoi juno kepho adim putong pu pule kosonne. Halabangso adim lake ahoi juno kephotang adim. Lapen ke hadak akarjong langno atumsi halabangso alik mate halabangso alangbi along abang ke alangtumsi raikom bomlo pu. Lasi monit atum mate la trekkers atum inut banghini hadak damdam pu. Halabangso kedam ahut alangtum prekjek prekjek asi sitame arju ponlong. Hadak jongsi damlo pulo tangte alangtum isi a feeling alangtum dodo pu, komane alangtum aphan langdunding lason a feeling longlong pu. Lapen ke ajolo pulo tangte prekjam prekjam asi sitame arju ponlonglo. Lapen ke menmen thirikjok, menmen phirikjok lason sitame hadak kedam atum experience longlong pu. Sitame adhek atum abang pulo lahai kadokave feeling lake itum psychological effect pusi puponlo. Mate itum ining kematha pusi halason ke vangjui titilo, halaso a feeling ke dokok titilo pusi puponlo. Sitame monit atum abang ke halabangso kaphere so abang ke kadokave along sitame dokoklo. Bangso Rupkund pu adim scientist amei research lo lapen ke penang an ason abang ke chinidamlo, sitame angton pen ahokpet alam, klardak alam abang ke alanglitum an sitame chini un-edetlo. Klardak pen kachini pon alam abang ke hadak ahok ahak monit aripi dopiklo. Lapen ke bangso kethitang atum aripi lake itivet si kethi lapu kali. Aningkan sitame kaprek kaprek aningkan si hadak thilo. Lapen akhei sitame prekjam prekjam akhei amonit atum aripi sitame hadak longponlo. Lapen ke isi kachinidam abang ke hadak tomon thepi abang ke vangveklo, lapen ke herai sitame klolo pulo. Lapen ke hadak tebok terai atum chot kali, heloving heloving amonit atum sitame hadak thilo. Labang ke klardak alam pen chini ponlo. Pon ilitum bangso video along chethan nam chonang, kaprek video along puthot ilitum prekjam prekjam alam aputhak sitame itum chethan ponbom nang. Dome thakme kardom.